Kuah ham kenket kana asin, kana bungkus kulit jeruk, pahap kayak bunga itu ya, yoko semete, linces bunga teratai yang kering itu ya, Haiti kelapa kecil kering yang dikeringin kayak gini yang keras, apel sama sekhok teteh, sekhok rumput yang kayak gini nih. Nah ini buat kuah ya. Apel 1